So no vuga imbaraga afise mu muziki nuko mukuzamwo basi nawe uje mu ndafise vision ari ikintu ushaka kubejo. Hello guys, murameze neza bakuzi ba Akiwacu magazine. Niba riteka ridasanzwe bari umunezero gete kundi gusa kubana namwe mu kiganiro nk'iki, kiganiro twise Akiwacu Music. Aho mbari kumwe namwe ndababwira byinshi abiko biravuga amakuru y'umuziki wo ngaha iwacu mu Burundi, ku bakuru y'abaririmbyi bacu batandukanye. Je mbari kumwe nawe muri kino kiganiro banyita Jefferson Bad Guy aka The Host, cyangwa kanyitaga gusa bikwiye guys. So ndabaha ikaze muri kino kiganiro Akiwacu Music. Uno munsi nabateguriye iki? Uno munsi nabazaniye umutumire. Ushobora kwibaza ngo ninde guys? Are you ready to see him? Hey, ndi kumwe n'umustar atari karabyorosha ngaha mu Burundi, n'umustar ubwanti ari karazamuka ku nguvu zidasanzwe cyane. Urabasonde bamwita NSB mambo vipi bro? Yeah, fresh man. Urameze neza? Yeah, mese fresh bro. Ndakubona kabisa. Yeah. So, uno munsi rero ndashaka uramutse abakunzi ba Akiwacu magazine n'Ikiganiro Akiwacu Music maze utwidondore bamenye turi kuvugana nande. Yo, it's your boy NSB Mpole, ndabaramukije cyane abakunzi ba Akiwacu magazine. Yeah, it's NSB Mpole. NSB Mpole. Yeah. Yeah, ndakwakiriye cyane muri kino kiganiro Akiwacu Music no munsi ngiye gukorana nawe nzire ko abakunzi ba Akiwacu Music baza guhimbarwa cyane. So, NSB Music ufise indirimbo nshasha uherutse gukora, indirimbo nshasha uherutse gukora ndibazugiye kutubwira ko byinshi kuri yo. NSB amaze gukora indirimbo zingana gute? NSB yatanguye umuziki gari? So NSB Mpole atanguye umuziki ari 2015. Yeah, amanda duga polipolo ko nyene gusangiye kwinjira muri carrière solo 2023 yongeye gushira abona indirimbo yanje ya mbere ni Agakingo. Indirimbo yawe ya mbere wise Agakingo. Turumva ko atanga umuziki muri 2015 wakora iki bijanye n'umuziki, wakubita amakaraoke, wakora iki uko turumva ko agiye kwinjira muri studio muri 2023 turimo. Wakora iki muri 2015 kuva 2015 gushika no mwaka umuziki wawe ari kurabamwo gute? So iyo 2015 nibuka yuko yari premiere fois ninjira muri studio ninjira muri kundi imwe itamba umuziki yitwa Dream of the Dance, niho ninjira y'abatamvyi maze kwinjira banyakiriye ndayibamo. Nagiye kwinjira kuri scene bwa mbere ariko haheze umwaka niho ninjira kuri scene gutamba performing indirimbo z'abandi. So uko nagiye ndabikora niko nabo nagiye ndonka ama feedback hirya nino maze kuyaronka ndavuga ati before yuko muri fitire plutôt nzobikora nabigira umwuga. Yeah, birumvikana neza yuko NSB ni numwe mu batamvyi basanzwe babikora neza ngaha mu gihugu. NSB hoba hariho nka video maze kuba ugaragaramo nk'umutamvyi muri yo ngaha mu Burundi? Oya nayari. NSB umuziki wawe ukora nk'iki? Umuziki ufata nk'iki kuri wewe? So umuziki kuri jewe nakazi ntabwo ari plaisir, ndawukora kugira ngo ejo uzombesheho n'umuryango wanje. Twigarukira rero neza ku ndirimbo wise Agakingo. Why Agakingo? Title yaje gute? Inspiration yavuye hehe yo gukora Agakingo? So novuga ko indirimbo Agakingo ni true story y'umugenzi. True story y'umugenzi. Iyo true story maze kuyibona niho numva inspiration yo kwandika iyo ndirimbo Agakingo kugira ngo ntange conseil. So en general iyo ndirimbo Agakingo nayiririmbye kugira ngo manure abajeni ko bakwiye kwitwara mu rukundo no kwereka urukundo abajeni cyarico. Kuvuga ko hari one day maze gukora ama research nkabona yuko burya urukundo rumeze kujya ku murima. Niho navuga ati reka nisobaze ku murima hamangire ntange conseil. So burya rero umurima ukeneye ibintu bibiri mu buzima, iyo bibuze uko biri kose nshobora kwimbura. Swate usanga wakoreye ubusa cyangwa kandi ugasanga wimbuye intica n'ikizi kandi washaka kuronka umwimbo. Nuvuga yuko rero urukundo premièrement rurakeneye icyo bita energy. Ni kuvuga basi kuruvomerera. Urukundo kandi rurakeneye icyo bita protection. Kubera ko urabizi ko urukundo rugira basi. Rero ni mwiyo mwanyene nagombye kuririmbamo. Usanzwe ashatse kubwira abajene yuko
ntimwijajare ngo uri mu rukundo ngo ejo ngo ntaboza ngo baducanishemo hama ngo dutane no. NSB ngerageje kuraba ku rubuga rwa YouTube mbona umengo ni urubuga rusa nkaho kiri gushasha ukuntu ariko ni video imwe yonyene yawe ya indirimbo yawe imwe ya mbere Agakingo. Uru rubuga wawe warukriye ryari warukriye muri 2023 cyane? So nuvuga yuko urwo rubuga kubera ko narisanzwe mbona yuko mfise tara navuga ati ejo canke ejo ushobora gutangura ibikorwa nabaye ndarushiraho ndavuga ati ni rubero rabayeho urabikorwa ruriko kubera ko navuga yuko ujya iyo ushaka kubaka inzu cambere na mbere urondera ikibanza maze kurondera ikibanza hanyuma mu nyuma ukagira nti ukubaka umushinge hamwe ibindi bikaza mu nyuma. Muri no muziki nizihe mbaraga canke nizihe ngufuti ndaje njenje ntuje nk'ababandi novuga nti hari habaza twabonye bagiye baza bakagenda tutamenye ibyabo wowe nizihe mbaraga wumva ufite nihe novuga self confidence ufite uvuga uti jewe mu muziki nzoguma mu kandi afite izomarira? So novuga imbaraga afite mu muziki nuko mukuzamwo basi nawe ujemo ndafise vision ari ikintu ushaka kubejo kandi uko nabivuze na si plaisir kuri jewe umuziki nze kubifata nk'akazi ni nk'akazi nico gituma rero mvuga ati ko biri kose ejo canke ejo ndashobora kubundi muntu ndashaka kubundi muntu. Good sana tukiri ngaho nyene NSB Mpole waba ufise abagufasha bari ku ruhande hari sponsor waba ufise studio niwe wirihira canke bimeze gute? So novuga yuko byose mu byerekeye muziki nije nibako Uburyo bwose niwe wimenya nije nimenya abakunzi ba Akiwacu magazine cyangwa abakunzi ba Akiwacu music ndetse n'abafana bawe muri rusangi bitege video. Novuga yuko ibintu bya video sinshobora gutanga umwanya ngo ejo canke ejo gusa biri muri gahunda biri muri gahunda donc ibu unyigikorwa umuntu yo kwitega ni video canke ni yindi audio nimba atari banga utegekanya kuyisohora ryari? Sinkunze kuvuga gusa nyene mu gihe biba byegeye mvuga ati ibintu biri kuziko biko biratunganywa ndaheza nkabivuga ati ejo canke ejo mwitega ndafise igikoko biza cyane. NSB nk'umuririmbyi igaragariza abakunzi ba Akiwacu magazine mu kiganiro Akiwacu music n'abafana ba muri rusange akapera gatoya ku ndirimbo yawe urukora. Give me the sweetness agira vunyibagiza kahise agacuma kwino nza kubera umwami buri gihe cyose. You made me feeling as I fell in love with you. I today even forever. Your boy NSB Mpole. Kweli kabisa. Guys, ndimi imeze neza ushobora kuja muri YouTube yawe ukandika NSB Mpole maze ugakurikirana video yiwe guys mukamusubscribinga ukalikinga video maze ukana commenta canke ukana sharinga nabandi bakayishobora kugera. So NSB ndashaka kumenya muno munsi wohura no gufasha uwo musaba ikintu cyambere uwo musaba yo gufasha mu muziki wawe niki? So ibijanye n'uburyo dushaka promotion nubwo ko izo ntambaye kisha abastad kunze guhura nazo uburyo na promotion good son. So ndashaka kumenya kuba imbuga ushobora kubukoresha abafana urakoresha Facebook urakoresha gira imbuga ushobora kubukoresha ku buryo umufana ashobora kuvuga ati reka ndamufollowing hama ibintu bigende neza nizihe imbuga ukoresha muri rusange? So ndakoresha urubuga rwa YouTube channel ya NSB Mpole. Mpole ni N na S na B Mpole kwa Kiswahili ndakoresha Facebook page ni iryo zina nyene NSB Mpole. Kweli ndakoresha Instagram ni iryo zina rya NSB Mpole. Kweli ndakoresha urubuga rwa Twitter ni NSB Mpole iryo zina nyene hamwe na TikTok iryo zina nyene NSB Mpole. Kweli kabisa urumva ko imbuga ni nyinshi akoresha ushobora kugenda ukamufollowinga maze ukazura kurikana ibikorwa byiwe bya hato na hato agenda akora mukazamuramenye byinshi kuri NSB Mpole. Ndashaka ubwire akajambo kanyuma abakunzi b'umuziki uburundi muri rusange ndetse n'abakunzi b'ikiganiro Akiwacu music n'abafana bawe muri rusange akajambo kanyuma ushaka kwabwira ushobora kubasaba bashobora gufata
inkikiye muri kano kana. So ikintu cya mbere nagomba nagitange comme conseil. Nashaka mpanura abarundi bose muri rusangi. Kweli. Bahimirize ko twakunda ivyacu kuko nta munyamahanga azotuma umuziki wacu w'Uburundi ugera kure. Kurese twebwe nyene ubwacu tugiye hamwe hama tukagirane tukagira ico dukoze. Hama ikintu nashaka sabe abarundi bose muri rusangi cyane abakunzi b'umuziki w'Uburundi n'abanzi nuko boja ku rubuga rwanje rwa YouTube indirimbo yanje iracyashasha bakayiwatchinga bayiwatchinze bagakora subscribe like and share ya hama nkabandangije ndabashimira shimira Akiwacu magazine yo NSB Mpole ryari teka dasanze kubana nawe muri kino kiganiro nizere ko nundi munsi tugutumye kuzoshobora kwitaba ukazuka tubwira bishasha byawe. Yes I my brother. Yeah. Ndabashimira Akiwacu magazine muri kino kiganiro Akiwacu music. Kumwe na Jefferson Bad Guy K the host. Cyo ukataga gutabikwiye. Tubona ku munsi nk'uyu ku munsi wa gatandatu igihe cy'isazi z'ijoro ku masaha. Ciao ciao na gahwanda ndabakunda cyane. Bless up guys.